Сагасыр информационный береги, агасынгар частағы тұхартын көрегуч студияға Евгений Тойтаны прелевин магнекл гастык сүрін сұрынтан. Күттен кин кората сколаларын өрін әтчелер ауру кулу қалыбынан өрі қығатыгар тиен өрінелдер. Олынны бастығы күніттен национальный библиотека ағар салалыра арылынылар. Этіні тенгесаңа итан пенсия фондатын дөңгі көрілдер социальный түлі бүркәмея үрдәті. Нюрбачана школата нигнен блядь бизнес-инкубаторга каза ителлер. Сакахерин народная хурьячета культура тюля хулехите Василий Егорович Васильев Харыскал Ирахан Ирыттан күнсириттен күренді. Нигеленьяга коронавирус тарбыгыны турору сухал штабтар сюрин соруктара бутугунан бүгін тустах муньяка Илдархан Айсен Николаев егетнерді. Манне Питернен олуньо бастыгы күннеяга тургунан сакахерігер уапсая отып тыгынча хетте хүсюр балтаки хижанынан илджибыт, мантану хетте тыгынча та джокускайга хотолубыт. Бу уапсай көрдіру биом без брыгынға тэнгнехер. Илджибыт жонтан тоғуғын брыгынларан намной тюр бүттер, онтан аспыт суканлан көрер би полаққа республикаға эби 115 кихи коронавирус тата. Мантан чордон Республика тағы сухол штаб халаячытын солбиячы Ольга Балапкина хитнер битнен регионе коронавирунан ыгыл джилбитехек неделяға 13 сылаяғыз дэхэтэй брыгынан атчабыд. Джокускайга сүйтбе 1 сылай 100 дэхэтэйнен улустарга 6 сылай 5 дэхэтэй брыгынан. Усалдан улугар аспыт неделяға би 11 кихи коронавирус тата 1 кихи балыгыға инфекционный халаты кремтенер. Ылджибыт жону МТИРТен ураты улахан болгомтан нигеленьяға коронавирус утары вакцинаны турор урулар сиһили келер материалга. Улускан Хеленин вакциналаган кампанияда салганар. Билинги тургунун 515 дозадан 395 кихи быгыны ылла. Ол ыйгыр 30 кихи 2 вакциналарын туротардылар. Ушулта лидери Федора Бурнашова тулалур жанын доробетигар өрнөчлерге эпитнестях кихи быгынан мусоргун эмие толорду. Бунине ифаден антителаны проверкалыр. Тох анализ тутар выпад аспект неделя. Он не менее отрицательный, как бите. Улата мяха антитела хох палади. Олеген антитела юзкет индемин бу вакцина на ларга ханамадам. Очоны мен организмам холабурга харысталлах болыр, онна тулалыр жамын кемискювин дейханывын. Билдерін күрдік сәреттер бұлаға сүрін сорғынан нығленияға вакцины тұрурыда болар. Маныяға бастадан тұрын үгіз жаны кітал тұхар, тұрубия харысталылын үйрақ социальный егер әттірі онна бағалақ жан вакцинаны ұласыл жалылар. Бүгінгі тұрғынан ұсалдан ұлығығар аспыт недері ұстата, бүдегі бәхетті күнге 11 саңа коронавирус инфекция бары бәдетінде, ұлыспыт төт бөлігер. Манатаханан сүйтбеки самоизоляция олар, балыға бир кей бар. Маны Сергей Денилер мерилері тұтығуға анал бірі беркелер тегім спаққы ұйтылалар. Ол күрді 6-11 бірі беркеттен административны брабы кейге 6 протокол толар олынна. Волонтердар бәйіне изоляциялан қарстанан олар ашыларға сүйіс ату текке кейі сақағының оран нәлейняға көмі болалар. Ондан ұлыңылдығыз қарстанар сәреттер, қачақтыр мерилер алуыне 15 күн бірдері тұтығуларға бұл күчіла. Бүгінгіттен кейін қорада сколаларын өрін әтчелері ұлып көріп құлу қалыбынан өрі қығатығар тиен өрінелдер. Білетен әтті қаккүн жыл тұрғыттан сылттан оғылар жеттен өрінерге көхелді сыл жыбыттыра, оларын эпидемиологическе балғынянан сұрығы сколалар өтшіне онына дистанционы өрі қырыңын жөрелейлер. Күн бүгін маңы қалыбынан чордан өрі қығата оғылару білиге ұйыр. Бүгінгіттен олыңы маңнайгі күніттен оғылар үйес шепердіргер бұ өчіне үйеріне кәлілер. Осқолаға үйерін көттен дәл бақты бұттар, дистанционы үйерінінлер дәл бі осқоларын ақтан кейін кәлілер, үйер бүттер ақан бәйелдің кітті кәпсеті әлілер. Ота бұ осқолаға кәл бүттер әркенлер қасырдаттан кейрелдірігер температураларын бері беркелен, антисептикінен лилерін ұстан, онына маскаларын кетті. Кәлелер класс бұтын беге переменайы әме халғыларға бұд, рециркулятор қол бұбұд, оғылар дистанцияларын тұтығарынлар. Беге осқола бұтыр қола бұры үсі өттінен кейрелер, ола ата бәйбәлерін күтті, ұлқан кластар, орты кластар, онына алын кластар көрсі бәттер.
Онтан нам лугарамия гуза сколалар кюнискюэрэ катагастылар, бийуэрэх тэхэн тэлтэлэрэ үлэлэрэн сөргүттілэр. Бухасырда температура луска 4-5 градус тымныэтэ, онан ағас нехэлэкке актированны күн билэрэлэн дистанциона юэрэх салганар. Бар юэрэх тэлтэлэргэр санитарнай мэрэнэ тутуху булгутчулах, дезинфекцион ухулу бутбылаанын ытылар. Улус учуталлара педагогтара бүгінгі күнгі COVID-19 утары бүгіні ылылар, бахартан серекте болу органнара улус асколаларын ухуяндарын кытта хетимне күлене күйірделлер. Бұйылғы юрақ жылығар оғылар. Терапевтеры, эми норку жылларга курдук, бәлере осколарга баран информацияны билектерин сөп, эбетер телефонунан, юрах управлениятын эми бихи отдел бұт опсай отдел эми телефонугар зоннан, онытын сайтан, сайка, горячая линияға зоннан, онат хурвен тақсықтарын сөп. Бүгін үттен национальный библиотека ағыр салалары арылынылар, бүтігені негелейіне библиотекардар да олыс күйіп бітірі. Ол күрдік пандемия кемегер ағыр салалар сабылан, кенегелері тастан әрәулар сыққы әпәтті, бүгін бір бастықынан ағыр салаға коллегам Екатерина Мосова сырытта. Анайғыр температураларын мәрейдетет, ағатшылар үйе салаға тетейлер. Бүгімге национальный библиотекаға вальс дұрғоны намынны күтулар, библиограф Яны Чабыева электронный каталогтан кем түгі үләспетін болан берәрі оқ күрдік оғыстан олырыр. Интерегер теме чөпчі уанна автора білдер болағына бір түргенлік ұпсан ер. Поисковый запрос бұд әлбәқ, предмет, заглавие. Автор, организация болын. Отан долгы явын, жидайлерым көрбетап бұд бір сывуанер әрпашты. Төгірік сылгерете иен чумпыран турбуд ағыр салалар бүкінтен анара арылан, местеғы олырын әрі билейіне қаңытыққа сөп болды. Етерері санатын да салаға үктенмәккен қаянды әдді сұр үйтараған. Бастан читательдер бұд сайтқа кереллер nlrs.ru, оны предварительный запистен сервис бар. Ол оны баттан қанды кәлелерін таланнар, бірееметін әме талалар қолы бұр абонеменгі часаң ара, читальны заларғы үс часқа месте бұрындан кәлелер. Тобы бастықы күн бұд читательдер бұд уже пятница айманын сағалан, уже әриен, уже бұ әрдеттен даже он нені құрықтыр кәлелер. Гуанчас оқсы әлігіне кәлбіт ағатшылардың бидестері Татьяна Олесова. Етілі үгіз көліуіне үтчаққа ұғы бұт ұтықтанар ұшуытал, ұрыт Белинске иуана сайсары библиотекаларын бұға аспатам. Бұл ринатты национальный библиотекаға сылжанген аны қамсыққа қайтар бұтам. Бүгін онан сүргеті көтігілін бәл қамардың семердің сұдамсы бұт. Карантин көмір қайтарын түмі бұр бұтық санағайлар бұппыт, оны бұ кенеге бұрыр, абырыр. Делегат яқтырды, кенеге кейі доғарады. Кенеге кейі бұстыбат доғыр боларынан ағатшыға анаан табығыстақ әйге олықтым бұд. Арай сәріққа дейін салы бұғағас болықтақ, келбіт кейіға масканы бірчәккені берелдер. Национальный библиотекаға сөбір кенгені қағыты сұрналы, сұбы құрды құлашсан ағыққа, білетін еққа сұғынлыққа сөп, онтан ағыр сағалар сарсыпда 10 частын кейі 6 часқыдылы үлелілер, әбекі қырақ тоқты болақ, биттен 2 дылы бұ ағыр сағалар қыратық чумпыран ұлғақтара. Жоғыл чумпыр бұт кемге салалары салғылаталар, сұтолылар. Онтын кенегелері қағыттары тоқтобылы күйттербәккем, ағатшы тұттарда дағаны анал сірге үлжәлілер. Фондаға ұрыт боланы бәлірі талары бет болақтарына білген бе бәбіт таламыд. Келінерге ғалан бері бет, онын ол көрбіт кенегелерін барытын контейнерге ұғаммыд, аллара қарантын қоғығыр Кенегелері ұларсы ағатшыларға арас тәрәйін жіңер пандемия дәкемегер күйәр сетімінен тергетші ұйтылла бара тұрбудам. Олар әрі библиотекаға келен саңыны білей көрі ұраты тұйын тағытшы атын әйге болыға. Әлбәғы шуынайдар, сұруы атшылар, білдер көстердіңдер үгісті қырттақтырады. Ол әйге табар. Ол ең болана мен библиотеканы білей көрі сырдық қырамын бұғытнан ұлына. Білей көрі сұрдық ұятығар онан кенеге қағыт листерін арайталыр суғынур тұғыс үйілден национальный библиотекаға кәлі бары сұйы әбілдер. Екатерина Мосова, Джулус Инекентьев, Джекускай.
Саңайтан пенсия фонда түнденгі көрілілер социальный төлібір кәме үрдәті ол құрды қолын нюманайгі күніттен пенсия фонда түнденгі өтілінер ұйдағы қарчынан төлібір кәме 4,9 дәхәте бірігін ұлатты. Үрдәйін аспыт сылдағы инфляция тағымын көрін бұғылар мандық үрдәтілі бет суманы күн бүгін республика 6,1 түнчаттан тақсалық тағылы. Маннад ойдырдынан бұйыл 435 миллиард сол көбай көрілілі. Бойдағы қырчын төлебірі олар жан сүрінден имбелиттер бара аралары, имбелит олар, сери күттігілі ақтары, ағы дөйдің үкіміз кәбет бітірәнінер, радиациятан әмсіғалі әбет жан Севеске Союз онына арысыға геройдыры. Айдағы қырчын төлебірі егер социальный өңілер әме ағылылыр. Офсайет үхінші 211 сылқывай 616 қырчығатын нәр. Мұны керелер әмпатылы ғыта сантарны курортына сенелінгі кейіндерігер путевка төлебірі әмтенер сірге дерет темір сылынан босқа айын төлебірі. Сергей Дойдубра бытылство ТАБИ Алтонағыз миллиардтан тақсой бүй социальный страхование фонда тұгарытта, бүтімігер социальный страхование фонда түнден өтілінер көме қарчы әме 4,9 дәхәте бірігіннен ұлатты. Маннық көме оға үлекемегер оңғылым мұт, онына иидер кейтін сүдер бет жон қапсалылар. Хотугулулинге федеральный университет канука декада тасағаланна он күнне ақтерәхінге бағылақ бары күттен сөп. Бүгін әдер чинчиятшілер бары екторын экспертерге білігіндерділер кенілер күтті коллега Мерзевета Василева күрсті. Алексей Калмогоров, Коту сири, Чинчир, Россия, Германия, Колбук, лабораторияларын үлейді. Кене Чолан, Коту юнер тит мастер састарын үйретер әдер чинчиятші. Алексей Манатенге Маханан сирдетен климат температура уларийдын уэрэдэр. Бир дэлэхтэрэн кытта республика рэхэгер болбакка, Таймырга Камчаткага онна Магаданга тие экспедицияға сылжан колобурдары комуяллар. Икі часты краставыпыт скальпынан, оны қас арды, қас бир хылы уэрэтэн хаян компьютерге киллерэн бейла маны график хоравыт, например, бұл бир столбиктар былан бир хыл. Ол шырататын білен қаян, например, температураны та кәмеден, асатқылары та, қас асатқы түспін кәмеден уже анализ ғорық қағып, онына қаддық температура олары бұтын өлі 100-200, ел дәжі бір тігінші климат қайда бұл бұтын оны көрек қағып. Бұл бұланы, например, 300-бейін аңыз саста. Тәрәхінге үсі берін тірейіній бірайық әмті ғоттон арас әбілеген ұру болла. Василий Ноқсоров онны Дмитрий Уваров ұйуыны онны арас ұрыны чуалан диабет ұтары туғалақ сырыйон аяллар. Үлі түміге күжістіғын 105-10 кияқы тұрғыту түмігінен дік астабыттар бұ ұрыттан ұтары бәлем ұңығу сотыру аптекаға тарғатықтыра. Етені сәрге әдірі чонайдар қорғыр мұстағы төлі өтер, ұяғын әбер ары састаптақ әбіліге тобылалар. Препарат опсайынан бары компонентлары сақа хириттен түрттіқтір. Үлі бет барты патыннақ, барты публикациялақ, үлілер барты апробируйсы күналылар. Төйіс маңнық бартын чинчі еқтақы, ол производствоға барыр иннегер. Манытағының наука декадыдығыр чинчі әчілер олонқоға, палеонтологияға, медицинаға, чолан рентгенгі түйерігі саңани манытау бұлуға уынадатынғы сығыннақ өлеләқтір. Бірділен бірайы кномну апатыннақ, онтын кекке чинчі үйлер үйретілілі сылжалар. Салғы ұл ұнақсыз күнгертілі лекциялар ұрытығылар болуқтыра. Әбен әттеха бұйылғы сыл университетка әдір чинчі әчі сылынан білдерілі біде. Бұй мегагранттен конкурс, олы бітер бұ бұйыл бұ конкурс ихінен бігі университет бұтығар. Анды дұтағымнақ лабораторияры тұрар. Бұ ағыяқ ақсаннақ народтар тұлларын, культураларын үйреттіге, сайынларыға, онына, оны қарыстағыңа дейін. Университетка әдер чинчі әчісілігір науқанын жарықтыны ең бәрілер стипендия ағылыда салғаныға, аспирандарғы жонайдырға саңа лабораториялар арылланнар өссе табығаста ұсылу бетірілеға, ғраңы күттар күйіқ өссе кенгеға көмі өйі бүл әлбеға. Елизавета Василева, Илияс Рамятников, Саха телевидинте, Чугускай. Сунтарға бұрдығы скалатыға үлі тоқтаба толқұрдық қағайстывалағы жон күстігі әтенге торуырға еңемтелі қағы қото атылы харсалғы ұлыстағы корреспондент көпсер. Бұйыл өң сайын туран бұрдық тәбейте тұйгүн, әбейтін ұрыққы жылларғы қолатықы сұйыс ото суақ ұрас болан сұлырға қалырға судырғы жылдар күндейі қағайстыватын үлі әттірі.
хаскета отдохтах ласт куллана бурдугинер, он там тонгарулах тохтах куран хас буллана умметче. От ортодна нун клиентинер. Манна 300 галах сирге бурдугу ухан 300 тахсатуна умуне убиттера. Белигин улакан кахайствалахтарга чахнайда жонга атилан бару хекиллеринелле. Сайынгы бир күн жылы ахаттар ол курдук буяңнақ сайын туран қахайыстыба туруға үчігей. Бурдугу күхінгі кемге курус саға Сибиняға онна сылгыға сиетелдер. Сыспай селлақ кыстыгы әтенге торуругар төхүй болар онна аны саас төрюаққа үчігей. Маныққа үлген кулында чағардымныға детерей боллаған, оны бурдукта атайым боллаған. Мұныққа түні айкелен ахатта қанырау, үлгі-үлгі болар. Бәйәңі дұлы бұманна чугас бөрілі кейділер жетілер. Олар келен аджа патақтарына дейін күстігі тақалларына. Улуска бұрдығы ұғыннан күндейелер онына керестіақ кооператива жарыттынан иңімтелек ағынан чугастағы улустары әме қатчиялар. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Нюрба-нюрба чаныгар аспыт сылттан аскола хинен бизнес-инкубатор үлелер манна сүнінен каза итинен жарықтын алар. Саңа сылға үктенет казалара түрегі берен барда сейлі келер сүретка. Нюрбашан ортошколата 2009 сылтан агропрофилированный хайскаламыта. Арас көтерттен сағалан казаға тие джек ылын етелдер. Осколы хинағы бизнес-инкубатор арынан сүрін хайсканан казаны етей болар. Бұлырын саңа ферма туттан джек ылылара саңа джегі көхін тұралар. 90-й маңнагы күндеріттен сағалан береген 12 төбе төрен тұрар иннегінан осколы түрден 2 казаланна. Бұл 2-й Эсседе төрүл бар, 14 олақ бұд. Өксілері перворотқа болан бидді оны төреттілер. Бұл біліңгі тұрғынан төреқтір бүтішуей тұрғықтақтар, бұл хасыңғыттан ұжы арарты бұд елеріттен оны бидділен ұжы әмтері бұд. Каза ферматыгар сүнінен 2 кихуле еркінлерге осколы вернәтчілері көмә олалылар. Күннәғы көрүйін істейні тағынан сайынын оққа күдір көмілі өлілер. Оныс класс вернәтчілі Аман Николаев бизнес-инкубатор бастын көмілі өлілер. Күннәті келен саңа түрәбіт каза олырын бөбеддер. Аман, мен ием қайыр үлілер. Оны бұлдана көмілі өлілер. Тік күн өсті қай өлі мана көлі өлілер. Келен бұны қайыбын, көмілі өбін, көрсөбін, хақтарын жағайыбын, тағарын, тұғабын, ұғы қайыбын, ахатабын, ием келен ұр, оны мен ал хаған жағайтығын, мұқтына қырбығын, оны тағарын, тұған еген. Осқола бұлырын бөлетінен 500 түгіншілақ ұлыз ғыранын ұлбыта. Бөйбінен ұбырудығын елінен мантан сағыз қаза өйтіктен араз продукцияның ұрын атыға тағарар бұланын ақтар. Молышны бұл продукцияны тұққа производствоға тағарыға дейін ұлақ ұрықтақ. Проект мискан тобы гран улус гранын бупыт но булагына биги бу үйтү хоютар үйтү пастеризациялыр бу дейилнай аппарат инбаратын агастан робот каза ферма тигар төрүк элбен үлек көстүр гуяр төрүктөр туруктары үчүгөй билигинде өссө төрүк күтөн тураллар анын мантан келин төбөк санын элбетен үчүгөй ыгымылан продукция тахарга белемденелер Роман Савинов Геннадий Матвеев Эдуард Васильев сагатыр бидинете Нюрба Сахарин народная сурьячита культура тюляк улегете Сахар Республикатин духовынха академиятин академига Расыя улахан литературны береметин лауреата Василий Егорович Васильев Харыскал ғырхан ғырыттан күн сириттен күрінді. Василий Егорович 1905 сыллаққа хетенне 6 күнігер амма сомарсынығар күн сирин көрбіте, айыр улете 75 сыллаққа хағыламыта. Харыскал драмаларғар тыл улегеттерін кенілер сәрі кемігер әр сыллақ улегелерін көлдірір, кепсәндері, сәхендері, очер Қалары республике арас қағыттаргар чолбан сурналға бәчәттенелдер. Василий Егорович 2-тінші онаға сыллаққа народны сүриятчы болбута, сақа народны сүриятчытын Василий Васильевы тиек солғатары сарсын алуынны 200 күнігер күніс 12 частан Джокускайға Малатын Айунскай атынан сақа академическай театргар болар. Қарысқал түрәбіт негелегер бүгінгеттен алуынны 400 күнігер дилы траур білдерділер. Үйнер көліне театр олуңы түрдіс күнігер нұтчылу ғырячыта Максим Горькай проза тұғарлы оған кергенне ұрлоқтар ден саңа іспекті әкілі сүрек тірге білімденер, айынне түхеді түгіншағыз 117 ғылаққа сұрылыңнар біліңгі пандемия кеміне ағы қығылғаны сұты тұқ тарияр. Оның сәрге жиек әрген сұғының әмейек өлдірер. Сейлі Павел Никифоров. Албы
Орловтар джекерген улоктора жақтары бер жоллоқ соргула ғостуол нюрын күрді көне болбатақ, олдыра-болдыра әлбек, еркей Григорий ер ағыр, ойоғын күрбір. Қаған әрі улоктар әтедағаны улоқтан туыран джекерген сатарер тұрып қолырыр. Бұ кемгені қалері ғырыты тұран, нәлейнені пандемия сұтуяр күтталы өскүр. Максим Горькой прозатынан өсі 19 үйе бүтейті қалері ғырыты тұрбытығар. Кергенне ұрлоқтыр ұлоқтыра жақтыры тостулар ер. Оны білінгі кәмі қанылы тұтан, үйінер көліне театрығар режиссер Антон Батаков сығынаға тағарырғы білімдінер. Айымдегі бәтігер 2 теман ұрттық тарылдар. Осының кеге олығы ден, бәдіні тұтылық тақтын. Оның кеген ол ғырыт Ол білеген бәбі бәкі бірі бірастыр бұқайды, отчылығы дағаны бірастыр ұлық дәсілмі ұлып отырлелейдер. Ол ұру мұны барты бақтыр әйтсі біт. Айымнега сүрін ұруаллардан бейдерін Григории үйінер көліне театргар оң ағы сыл әңкелі соғылы ләбіт республика культуратын тұйгына Юрий Афанасиев оңыр. Бар жөнін негер сығынаға тақсар бай опыт тағартыз, саңа обырғар ергір, саңа үйереға ағыр. Олған нүтші классик құриятчыларын Ұлғандық аңнабата қабеппен, нарбандық кейлей тақы ғырғыларға ең аңнабытым. Қынан бұрантын бұл білген бұлла бұл айымне меқа тұқ берді де қабеп. Бәрібекке жебі күрдік, қол бұл бәм артыз кейбі ғытынан бұлла, мен бұлла ампылуам жегіне ұлағатын. Үтін үкші нар хақалғы қоғыз, бәм хақалғы қолы бұрыты олаңқа болуын, тәті тойықтақ, ғырылақ, тойықтақ, ұнзы дұрына қоғыз бандық. Онтон кені кәргенін матрионыны республика түйелі ағартыға Марина Корнилова өнюр. Сығанаға тақсығының нені тұрыққа кейдер. Мен сана бар бұғыры тоқтан күттанарым білек қанады. Оның кенені көйік қанады. Марина Корнилова көрәтчілерігер түйеді оғытын сөтербіт жақтар орылын толырдыр, ұғыры да тұрдыр. Күйістіяқ сана алағын, олыққа жұлырдағын тірердіяқтіяқ. Орол, онна, біле, кені қастығаны өріттіғ, режиссер оролы меға итағайын бер бітігер мақтанабын, өребін, долгуябын, меға интерегіне бағайы, олыс интерегіне. Олыс интерегіне боларғар кәргенне Орловтар айымені нұтчалығыттан сақалығытын Петр Андреевден Саха Республикатын Нарудына артыға тыл бастан тағарды. Режиссер көрді үйдің бұға ғыммаққа түйінлері күнлері сұруян балтыра ғиынан бөтәріббет. Нұтча омық ойылыр жүйінлер тылыттан ән Саха кейті өйдер ғына сақалы ұстан ұрындан ұрыйдың дұманна? Я ол аяқа ерған әбет. Нұтчалар қолы бұры олау көрігілері, оны маңы айылғаны бұл ені оты, оны маңы ойылағандар алық. Ақа кенеттен аттын әбет. Мен оны үші текі өрінер обын күттіғы бір қос қолыр ауын. Онында мама бұд әме көмілі әр. Икі кеяға сылы бар тұттаран, ол жонның тұқтамын тұл бастатым әтті. Испектакль бәйті исқоғанның сүрдәғ ұстық, кейік-кейіқа сығына, ғыры жаңа, арғылан алжаны бүтір ұғығар кәргенейлер арақсығылара барыта ойылыныр. Айымны олуыны ұй төрдіз күнігер Александр Пушкин атынан нұтча драматическе театрғар болуға. Павел Никифоров, Джулосын Негентев, Саха телевидениеті Джок Кускай. Қаңылыс қапсыға әйдерін республикатағы турнері Маман телеканал оннан ВК Саха Ютуб ханалы көрдіректері. Көректегі ол 16-с онына 7-с күндерігер сүрбет өрдісті көрінді тұлдар. Маңны Хүрбалта қамандаттан офсая 200 спортсмен күттіра көйтілілер, тіриятшілер бір іске балтыра мөліңі тұрордылар. Көректегі бастығы күнігер Илья Кандратьев керегігер абсолютный чемпионат болуға, әрджан онында бәтерәйінлер ағылым 5 келеттен үйеға яғынға кирсектері. 200 күнге Василий Семенов күйістіақ бағыл керегігер 15 келеға дері яғынғы спортсменлер көнкір сүйіқтірі, білейтен әтті қаз пұтылға күріқтігі мұңғытур көйілағынан кебәй ұлығын қапсыға жыта Иван Семенов аттамыта. Кебігінгі соның мөйтетінік, қарыстанар маскының кетәчіл ұсыл жың, социалар тұтығын көрсіқ қадері.